Miwa gumsam mungdan Kwantung ginwang kata kaw bungli galaw na du nga ai Myen mung masha ni ya aten tinang mungdan de bai wa na matu yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Miwa mung kaw nga nna bungli galaw nga ai Myen mung masha ni gaw tinang dum nta de bai wa nga na matu hkrunlam mayak nga ai sha n-ga, bungli madu ni balik dap kaw nna madi shadaw laika pa ni n la ya ai lam ni a majaw, dum nta de wa mayu ai rai tim, n lu wa ai mayak ni byin hkrum nga ai lam, dai ginra kaw bungli galaw nga ai mung masha langai tsun ai. Wa na matu mung, lam mung atsawm n hpaw let jang she, dai hku mayun mayoi sa wa ai rai yang mung, lam japai gaw bai laja let na wa na matu mung yak hkak dut dang ai, lam ni byin taw nga ga rai nga. Miwa mung kaw nna nkau bungli dabang ni gaw COVID-19 ana zinli a majaw, bungli dabang ni hpe gan pat ai rai nna, bungli n lu ai lam ni mung nga wa ai sha n-ga, Myen mung masha shada da, lagu lagut mya lu mya sha re ai mabyin ni mung, grai law wa ai majaw, bungli masha ni a matu shimlam mung n nga ai nga nna matut tsun ai kaw na chye lu ai. Miwa gumsam mungdan kaw bungli galaw nna nga ai Myen mung masha ni hta Wunpawng amyu sha ni mung lawm ai rai nna, ya aten bungli galaw sha yak hkak ai sha n-ga, dum nta de bai wa na matu mung yak hkak hkrum nga ai lam, shi sawng amun tam madun da ai.